Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 23 шықәса раԥхьа, март 15 рзы еиҿкаан Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылара. Аха март 15 руха излагаз ажәылара алҵшәа амоуит. Иҟалаз аидыслара ӷәӷәа аамышьҭахь аԥсуа архәҭақәа хьаҵыр акәхеит ацәыӡ ӷәӷәа рыманы. Марттәи ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аԥсуа еибашьцәа. Урҭ рахьтә 12-ла иахьа уажәраанӡагьы хабарда ибжьаӡны иҟоуп. Есышықәса март 15-16 рзы ҳауаажәлар иргәаладыршәоит Аҟәа ахақәиҭтәраан иҭахаз ҳаибашьцәа. Март 16 асааҭ 10 рзы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ишьҭаҵахоит ашәҭшьыҵәрақәа. Анаҩс 18 сааҭ рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иазгәаҭоуп аконцерт «Реквием». Анаҩс 19 сааҭ рзы Алада Ешыра Гәымсҭатәи ацҳаҿы имҩаԥгахоит акциа. Уи иалахәу ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит Алада Ешыра иҭахаз ҳаибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа. Агәаларшәаратә акциа апрограммаҿы иазгәаҭоуп аибашьраан иҟаҵаз аҭыхымҭақәа дырбара, аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа рыԥхьара. Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә хыркәшахоит марттәи ажәылараан иҭахаз аԥсуа еибашьцәа рыцыԥхьаӡа ацәашьқәа раркрала. Аԥсны иааны иҟоуп Аахыҵ Уаԥстәылантәи аделегациа. Атәыла анапхгара рыцхыраарала Гагратәи ареспубликатә реабилитациатә центр аортопедиа атехникатә ҟәшаҿы иазԥхьагәаҭоуп зымаха-зышьаха еибгам Аахыҵ Уаԥстәылатәи аибашьра аветеранцәа апротезқәа рзыҟаҵара. Мышқәак раԥхьа ахәышәтәырҭахь днеит раԥхьатәи апациент. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Денис Хугаев август 8 2008 шықәсазы Аахыҵ Уаԥстәылатәи атәылахьчара аминистрраҿы арра дахысуан. Қырҭтәыла итәыла ианақәла аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыбжьара дыҟан. Ишьаарҵәыраз аибашьраҿы иоуз ахәра иахҟьаны изшьапык хырҵәеит. Иахьа уажәраанӡа изыҟарҵаз апротез данныҟәоз ахьаа инаҭон. Гагратәи ареспубликатә реабилитациатә центр ортопедиа атехникатә ҟәша аспециалистцәа апротез изыманшәалахартә еиԥш идырҽеит. Аҿыц ҟаҳамҵаӡеит, аха иара ишьаз ибзианы, амаҵ уны, аремонт ҟаҵаны, икәаԥӡа инаалартә еиԥш, игәы иахәартә еиԥш, убыс иахьа иҳалҳаршеит аҟаҵара Гагратәи ортоцентр аҟны, ортоцентр аиҳабгьы Валери Алексеи-иԥа идырны, убри идҵала, вице-президент идҵала, абри ҳаиуа ҳашьҭан, иҳалшаз ала, ажәакала, раԥхьатәи апротез ҟаҳҵеит. Аԥсны анапхгара ацхыраарала изыԥхьагәаҭоуп даҽа 10-ҩык Аахыҵ Уаԥстәылантәи аибашьра иахҟьаны зшьапқәа хырҵәаз аветеранцәа Гагратәи ареспубликатә реабилитациатә центр ахь раара. Ара ирыздырҽеиуеит ирымоу апротезқәа, мамзаргьы ианаҭахха, аҿыцгьы рзыҟарҵоит. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа Аахыҵ Уаԥстәылантәи аделегациа лахәылацәа данырԥылоз иҳәеит, Аԥсны анапхгара рзы шгәахәароу, ирылшо ала аиашьаратә жәлар рхаҭарнакцәа рыцхраара. Аиԥылараҿы Витали Габниа ирҭеит Аахыҵ Уаԥстәылатәи атәылахьчара аминистрра аҟынтәи ианаршьаз амедал. Амра Амҷыԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Марттәи ажәылара амш аҽны Араса аӡыхьтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа аҭааит Гагра иҟоу ареабилитациатә центр. Иахьа араҟа ргәабзиара шьақәдыргылоит 30-ҩык инарзынаԥшуа аветеранцәа. Ахәыҷқәа урҭ дырлахҿыхит еиҿыркааз ақәыргыламҭақәа рыла. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Марттәи ажәылара Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы арыцхә еиқәаҵәаны иаанхоит, ирацәаҩуп усҟан аԥсуа еибашьцәа аӷа ихы иагаз. Гәырам Габечиа Лхаа рыҷкәынцәа рыла ишьақәгылаз ахԥатәи абаталион аҿы деибашьуан. Марттәи ажәылараан иара дызлахәыз агәыԥ Гәымсҭа ирыз, аха анаҩс ахьаҵра зықәшәаз иреиуоуп. Иахьа наступление ҟаларгьы ауп ҳәа точно иҳаздырӡомызт. Ауха иааины ус рҳәеит, ҳцароуп рҳәеит. Наша задача была захватить позицию, ну, на той стороне. Ҳҭалт. Ҳанҭала, убра аҷкәынцәа иҳацәҭахит, Халваш Реизо рыцҳа даан, это, был у нас радист, радистын дҭахеит. Нас дҭахеит Аланиа Викторович ҳәа даан, убри дҭахеит. Ҳарҭ инахьа апозициа, ақырҭцәа рпозициаҿ ҳаанхеит. До вечера убра ҳтәан, ҽынла иамуӡеит, потому что обстрел идәықәлт. Убри обстрел лоуп ҳаҷкәынцәагьы убри изҭаха. Гәырам дызлаз агәыԥ аҟынтә бжьҩык аибашьцәа марттәи ажәылараан иҭахеит. Иара иҭахӡам ажәылара ахыбгалара зыхҟьаз амзызқәа рылацәажәара. Иҳәоит, аибашьцәа зегь хықәкык шрымаз аԥсадгьыл ахақәиҭтәра. Гәырам Леон иорден ианашьоуп. Иара Аҟәа ахақәиҭтәразы иҟаҵаз аҽазышәараан ихы ахәра ӷәӷәа аиуит. Иахьа дахьиз аҩнаҭа дахуп ихала, аҭаацәара даламлац. Аамҭа-аамҭала ареспубликатә реабилитациатә центр аҿы игәабзиара шьақәиргылоит. Араҟа иахьа ргәабзиара еиӷьартәуеит 36-ҩык Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа. Марттәи ажәылараан иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыраз, Араса аӡыхьтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа еиҿыркааит ақәгылара. Арасаӡыхь ақыҭа абжьаратә школ аиҳабы Раиса Ҵулугьы илҳәоит ари аус аиҿкаара ақыҭа зегьы шадгылаз. Дара ирыбзоурала еизган 50 нызқь мааҭ аԥара, Гагра зҽызхәышәтәуа аветеранцәа рзы. Аҿар иаҳааӡо ма иабо хы иаԥсоуп ҳәа, рыла иабар иаҳа еиӷьуп, ани ажәала ироуҳәа аасҭа ҳҳәан, абарҭ дара ҳхәыҷқәа иаҳааӡо еиқәшәартә еиԥш аҭагылазаашьа еиҿылкааит иаҳарак, аҵара ааӡара ҟәша аиҳабы дҳамоуп ҳара, Цыгәба Цира Тыҷка-иԥҳа. Абри еиҿылкаан, ҳарҭгьы ҳаалывагылан, ақыҭауаагь ҳавагылеит. Аветеранцәа рзы гәахәара дууп, ргәабзиара зыхнырҵаз ҳаԥсадгьыл аҿы изызҳауа аҵеицәа рҭоурых ахьырхамышҭуа. Ашколқәа рҟынтәи абри аҩыза апрограммақәа рыман, иааны иқәгылан, ажәеинраалақәа ҳәаны, ашәақәа ҳәаны, икәашаны, аибашьра иадҳәало атемақәа рацәаны, абас еиԥш иааины ианцалак, дара абра иаанхо инеиҭаҳәа-ааиҭаҳәо ргәахәара мышкалагьы инҵәаӡом. Избанзар, баша иаҳбаз аџьабаа ҳамбаӡеит, баша ҳахәрақәа ҟамлаӡеит, избанзар, аҿар ҳаҵагылоуп, аҿар бзиа ирызҳауеит ҳәаны, убыс еиԥш ахәыцрақәа рацәаны ицәырнагоит абри изааира. Март 15-16-тәи ахҭысқәа ирыгәҭылагылаз ҳаибашьцәа урҭ амшқәа рхашҭраны иҟаӡам. Урҭ рхьаа хызҽуа акы акәны иҟоуп аԥсадгьыл зхы ақәызҵоз ргәалашәара хашҭра ахьақәым. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз Ардауан Ашәба иԥсҭазаара далҵит. Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан инхоз Ардауан Ашәба ақырҭқәа Аԥсны ианақәла 55 шықәса дшырҭысхьазгьы, абџьар шьҭихт аԥсадгьыл ахьчаразы. Раԥхьа аӷа иҿагылара иқәшәеит Аҟәа, Ацҳа Ҟаԥшь азааигәара. Аԥхьаӡа аҽны салашәеит сара абри Аҟәа аибашьра аналагаз убысҟан. Сыҷкәынгьы арра маҵура ихигон убраҟа, Красный мост ҳгылан, нас наҟ Нижний Шеха ҳцеит, убра сидгылан саргьы. Нас Гәдоуҭа ҳцеит, Гәдоуҭантәи Баржала ҳанаауаз, Баржала уагьы ҳманшәаламхеит, ҳгьежьит ҳашьҭахьҟа. Ашьҭахь уагьы Нижняя Шера ԥыҭк сныҟәақәеит, егьит абџьар ансоу, нас сааит арахь. Сааижьҭеи зехьынџьара нас аами иахьныҟәо срыцныҟәоуп. Арҭ авидеоҭыхымҭақәа ҟаҵан 1993 шықәса аԥхын, аамҭала аибашьра анаанкылаз амшқәа рзы Очамчыра араион аҟны. Мрагыларахьтәи афронт ахԥатәи абаталион Аԥсны хадаратәла еиднакылоз зегьы Ӷәадаа ракәын. Аиааира амш аҽнынӡа еиԥш, уи ашьҭахьгьы, иҩызцәа реиҳараҩык реиԥш, ар рымаҭәа акраамҭа ишәимхӡеит Ардауан Озбақь-иԥа Ашәба. Аибашьраан иааирԥшыз агәаӷьреи афырхаҵареи рзы Ардауан Ашәба ианашьан аҳәынҭқарратә арратә ҳамҭа агәымшәаразы амедал. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Асоциалтә еимадарақәа рҿы Жәлар реизара адепутат Алмас Џьапуа Аԥсны ауааԥсыреи, иара убас атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыреи абџьар ҳамҭас ранашьаразы ииашамкәа иишьҭуа аинформациа азы атәыла аиҳабыра ауаажәлар иреилдыркаауеит. Аԥсны ауааԥсыреи атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыреи ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа рлагала аламҭа ду азы абџьар уаанӡагьы ранашьара традицианы иҟан. Уажәы уи иацырҵоит аиҳабыра. Атәым ҳәынҭқаррақәа рчынуааи руаажәларратә усзуҩцәеи ҳтәыла иарҭо ацхыраара азы ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарратә ҳамҭа ранашьара ахәҭаны иԥхьаӡоуп. Жәлар реизара адепутат Алмас Џьапуа асоциалтә еимадарақәа рҿы ари аус азы идәықәиҵо аинформациа ауаажәларра арҟьалоит. Уи аҵәалаҵаратә ҟазшьа амоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳаҭыр ланарҟәуеит. Иазгәаҭатәуп Алмас Џьапуа ажәлар ииашам аинформациа шрылаирҵәо, уи еилкаам аинформациатә хыҵхырҭақәа рҿынтә ишааиго. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа атәыла аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа русура ашәарҭара иҭанаргылоит. Аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа рыхьӡала абџьар ауааԥсыра ранашьара атрадициақәа рзы ргәаанагара рҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу азҭаз атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариеи атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьбеи. Руководство страны имеет право награждать граждан России, граждан Абхазии, которые заслуживают и заслуги имеют перед Республикой Абхазия. Это люди, которые нам, насколько знаю, помогали, помогают. Другой вопрос. Прежде чем наградить, этой документации, которые должны быть собраны, это, я думаю, что Кабинет министров, это те первичные документы, которые без этого они не могли бы. Потому что я сам лично, когда представлял граждан России, которые через Минобороны проходили, были затребованы первичные документы. Там есть разрешительная система в России, которая даёт им разрешение на оформление. Я считаю, что премьер-министр и главнокомандующий президент имеют право, я не знаю, кого он говорит, но я сколько раз и представлял, и они тщательно проверяются, тщательно затребуют те документы необходимые. После этого только подписывается распоряжение или указ. Есть у нас руководство страны, президент, премьер-министр своим указом, распоряжением награждают люди, которые помогают нам. Кто приносит пользу нашему народу, нашей стране, эти люди награждаются. Министерство внутренних дел легализовывает вот эти дарственные дела. Нам люди помогают, оказывают всяческое содействие за их труд, за их помощь. Иахьа 65 шықәса ихыҵит аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, аҵарауаҩ Сергеи Шамба. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Сергеи Шамба амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкын. Аамҭак азы Жәлар рфорум Аидгылара ахантәаҩыс дыҟан, Аԥсны иреиҳаӡоу ахеилак апрезидиум алахәылас дыҟан, аибашьра аамҭазы атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. 1994 шықәса инаркны 2010 шықәсанӡа адәныҟатәи аусқәа рминистрс аус иуан. Ҳаамҭазы Сергеи Шамба Жәлар реизара адепутатс дыҟоуп, иара убас аполитикатә партиа иаку Аԥсны дахантәаҩуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ииубилеи идиныҳәалеит Сергеи Шамба. Шәара шәреиуоуп здырра ҳараку аҟыбаҩ ҷыда злоу аҳәынҭқарратә усзуҩцәа. Аамҭақәа зегьы рзы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы шәыуаажәлар рымаҵ гәыкала ижәуан. Иара уажәгьы ажәлар рымаҵ аура шәаҿуп ҳәа азгәаҭоуп Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵо адныҳәалараҿы. 84 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәҟәыҩҩы имшира идиныҳәалеит. Акыр иаԥсоу Алықьса Ночи-иԥа, шәара шәсахьаркыратә ԥҵамҭақәа аҭыԥ ӷәӷәа ааныркылоит аԥсуа литератураҿы. Урҭ рҿы еилыхха иаарԥшуп аԥсуа жәлар рдоуҳатә ԥсҭазаара. Ҳаԥхьаҟагьы шәнапы злаку арҿиара аус аҿы ишәзеиӷьаҳшьоит аихьӡара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изаамҭанытәым иалхраз ареферендум амҩаԥгара ҳадгылоит ҳәа Аԥсны ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа анапхгара иҟанаҵаз аҳәамҭа ҳақәшаҳаҭым ҳәа рҳәоит зыӡбахә ҳамоу афедерациа анапаҵаҟа иҟоу азанааҭ еидгылатә еиҿкаарақәа. Урҭ иҟарҵо аҳәамҭаҿы излазгәаҭоу ала, иааиуа амшқәа рзы аргыларазы азанааҭ еидгылатә хеилак аусзуҩцәа ҷыдала абри азҵааразы аизара мҩаԥыргараны иҟоуп. Егьырҭ ажәабжьқәа. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара аус еиҿыркаауеит. Ари акциа амҩаԥгара алыршаразы ацхыраара ду ҟаиҵоит ҳџьынџьуаҩ Мысҭафа Қәацба. Иахьа шьыжьы инаркны агәыҳалалратә еиҿкаарахь ауаа аауеит, еиҳарак урҭ ахәыҷы рацәа змоу анацәа роуп, дара рахь иадҵаало џьара цхыраарак роуазар ҳәа. Елена Џьанџьариа ԥшьҩык ахәыҷқәа дрануп, лыԥшәма дзыдҳәалоу усурҭак имам. Лара ишылҳәаз ала, илоу ауалафахәала аҭаацәа ду ахныҟәгара рцәыуадаҩуп. Ауаҭах ҳаҩнуп, аремонт иаҭахуп, аремонт алшара ҳара, ну, ааҵара уи аара ҳамаӡам. Иара макьанатә ус иуӡом, сара аус зуеит, аха уи ахәыҷқәа реилаҳәара, афатә ахәара цқьа иҳазхом. 10 000 мааҭк зарплата иҳауа. Ус, нас арахь ҳаит ацхыраара азыҳәан. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ахатә ԥаратә фонд амам, убри азы иадҵаало зегьы рызцәырҵуа ауадаҩрақәа зларӡбаша егьырҭ амҩақәа ирышьҭоуп. Дара русура хацыркын социалтә лшарақәа маҷу аҭаацәарақәа рзы амаҭәақәа реизгара хықәкыс ишьҭыхны аинтернет ахархәарала. Еиуеиԥшым аусбарҭақәеи ақыҭақәа рхадацәеи иара убас ауаажәларратә активистцәеи дареи аимадарақәа рыбжьоуп. Иара убас ауааԥсырагьы ирылшо амаҭәа ашьаҵатәы уҳәа рахь иааргоит. Ҳара хаҭала хатә биуџьет ҳамаӡам, иахьа ауаҩы дадҵаалар, иахьала ҟәрышьла ҳицхраарц алшара ҳамаӡам, избанзар, ҳара хатә биуџьет ҳамаӡам. Ҳара ацхыраара ауаа излараҳҭо ала, иахьала ауаа амаҭәа ҳзааргома, мана даҽакы, амебель аганахь акы ҳзааргозар, ҳара убри алшара анҳаулак, ауаа ирзаҳшоит. Афонд ахархәарала ауааԥсыра ацхыраара рызҭо амеценатцәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Убас ҳџьынџьуаҩ Мысҭафа Кәаӡба афонд иаиҭеит ҩ-машьына «Газель» ҳәа изышьҭоу рызна аҵаҭаршәқәа, аподгузникқәа. Иара уаанӡагьы урҭ шаны ириҭон ацхыраара зҭахыз, аха афонд аҿы ахәыҷы рацәа змоуи агарҭа змам аҭаацәарақәеи рсиақәа ахьрымоу азы иӡбеит уахь инаишьҭырц. Арҭ амшқәа рзы 20 ҭаацәара иреиҳаны ари акциа иабзоураны ацхыраара роухьеит. Мзиа Зыхәба дынхоит Бабушара ақыҭан, хәҩык лхәыҷқәа рҟынтәи аӡәы илшарақәа ԥкуп. Иахьа ара илырҭаз аподгузникқәа цхыраагӡа дууп, акраҵанакуеит аусуразы алшара змам ан лзы. Хәҩык ахшара ран соуп, ахԥатәи аҷкәын ДЦП имоуп, убри иахҟьаны аусура сызҭыҵуам, иара дбатәуп, еиҭа иӡбацәоуп, ашкол аперви класс итәоу, инулевой класс итәоу. Ацхыраара аҩынтә исоухьеит, абри ҩынтәуп, абри аорганизациаҿы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Агәыҳалалратә фонд «Кьараз» анапхгаҩы Кама Гәаԥиа ишылҳәаз ала, даара ирацәоуп аӡҟы дызмоу аҭаацәарақәа, аха ари акциа иаҵанакуа зынӡа зҭагылазаашьа хьанҭоу ахныҟәгара зцәыуадаҩу ракәхоит. Сима Аргәын, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 3-6, ҽынла 7-10 градус иԥхаррахоит. Аҟәа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 4, ҽынла 8 градуск иԥхаррахоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.